Manipur-a kan unau le kan chipui Zo hnathlak unaute ṭanpuina tura MZP-in bawm an siam chu MNYF headquarters-in kan lo thei tawpin kan lo pui a. Vawiina kan hmuh chhuah ang, vawiina hian MZP office-a President kutah kan hlan a nih. MNYF te chunga thinlung takin MZP-in lawmthu kan sawi e. Manipur-a kan unau le kan chipui Zo hnathlak unaute ṭanpuina tura MZP-in bawm an siam chu MNYF headquarters-in kan lo thei tawpin kan lo pui a. Vawiina kan hmuh chhuah ang, vawiina hian MZP office-a President kutah kan hlan a nih. MNYF te chunga thinlung takin MZP-in lawmthu kan sawi e. Manipur-a kan unau le kan chipui Zo hnathlak unaute ṭanpuina tura MZP-in bawm an siam chu MNYF headquarters-in kan lo thei tawpin kan lo pui a. Vawiina kan hmuh chhuah ang, vawiina hian MZP office-a President kutah kan hlan a nih. MNYF te chunga thinlung takin MZP-in lawmthu kan sawi e.